Beredar isu bahwa dua karyawan Bank 9 Jambi diduga terjangkit virus corona. Setelah dilakukan pemeriksaan, keduanya dinyatakan hanya menderita flu biasa. Dua karyawan Bank 9 Jambi, Rabu 18 Maret pagi mendadak mendatangi Rumah Sakit Umum Daerah Raden Matahir. Keduanya meminta pihak rumah sakit untuk mengecek kondisi kesehatannya terkait adanya wabah virus corona. Direktur Utama Bank 9 Jambi Yunsa El Halcon saat dikonfirmasi melalui sambungan seluler mengatakan dua karyawannya tersebut sempat mengeluhkan gejala batuk dan flu yang berkelanjutan. Dalam hal itu, Yunsa menepis adanya kabar dua orang karyawan tengah diisolasi di Rumah Sakit Umum Daerah Raden Matahir terkait wabah virus corona. Yunsa memaparkan dua karyawan perempuan tersebut merupakan karyawan pindahan dari Bank 9 Jambi cabang Tungkal. Setelah dicek kesehatan, keduanya disilahkan untuk pulang ke rumah dan dijatuhkan hanya menderita flu biasa. So kita cek termoscan. Nah dia tuh batuk. Nah yang batuk tuh kita bawa ke rumah sakit. Nah sampai di rumah sakit dicek tidak ada apa-apa, tidak ada masalah. Cuman batuk biasa ya? Batuk biasa, lah balik sekarang. Oh alhamdulillah. Iya, ya kita berdoa lah. Iya. Benar ini kan serangannya tidak nampak kan? Iya. Klik Kelipapatria, Cek TV, Kabar.